Hello pa, kamusta? Happy Father's Day to you pa. First of all, we would like to say a very big thank you for all the hard work, guidance, word of wisdom, and sacrifices na ginhatag mo sa amon halin sa una. Nag-sacrifice ka sa abroad for how many years to support financially para sa amon pag-eskwela kag para matagaan kami sa mayong future. Thank you pa sa pagpalangga mo sa amon tanan and for always being our mentor, guidance, and biggest supporter when it comes to our own decision in life. Bisan ano pa nga desisyon namon obrahon, wala kagid sang pagduwa-duwa nga mag-support kay kabalo kagid nga kaya namon kag imo tanan nga mga bata puro strong and dependent. We are so grateful and thankful kay God for everything you've done for us pa. Since hanggang may pa kami sa subong may mga kabataan na kami kag pamilya. Pray lang namon always sa inyo ni Mama is good health. Kag kay sugod pa lang kami bawi sa inyo. Hindi man dako nga bawi, at least amat-amat para lang mahatag namon ang inyo kinanglan, especially financial. Kanina surprise ka sa amon handa sa imo. Small things matter. Thank you so much pa for being a father to all of us. We love you so much and happy Father's Day. From Grace, Kim, and this is from Dubai to Philippines with love. Happy Father's Day. Thank you, Dubai. Kakaari-ari sa Pilipinas. Salamat. Saya maganda sa talaga. Thank you.